біледі, олы қайда көшіреді, әкеші сонда болады. Не, сен үйіне кіріп алама, әлде қызының үйіне кіріп алама. Жынсың ба сен? Бірден жындап шықпаш, әуір тыңдасаң сен просто мені. Жоқ, сен қара, неге таңатпай бұны айтып тұрсың, әлде осын айту үшін түнімен толғаттың ба? Вот, менің шешем бар ғой, да? Қызының артына бармас еді, вот, міне. А сенің шешеңде арыстандай ол жоқ. О, қайсара, үйткенің ғой, тілің ашсынай, ашсынай. You are very stupid thing. No, you are мозг. No, мозг. No, no. Білгендерің тістеңдерш, келіңдер осында бәрі. Ау, ауру. Есінен танып қалды ма, не болды? Не деймін, тек сөз жүрмейді бұлар.